Ia vi ia le tua ilo na lofa ilo na ngalilei. Whaftai le tua o mawhaifon tato lia malina vaenga le fiafi. Ia li amataina i te upu mai le fionga pa ia le tua i o la tato talo. Ta maa whaftai lo walofa tu noa. Whaftai lo wangalilei ta maa ua mato lia maile ne iaso i whaupopolo mato wola. So longa manuia fo i fufuanga mga ruenga o lo mato whianga ili ne iaso. Ia wala au ta mai lau fio wha mole mole. Fio mai lo nganga pa ia se wha u ia tia. Peo no tamu whai le upu mai lau fio nga pa ia ina ia o whalo whatu lo walofa tu noa ie o lea whalongolong. Ina ia whasaulo to ina ai i mātou mo lo lava finangalo. A mataina e lau fio, lau ngā luenga e ala i lau. Tō ma lau ina o lau fio nga pa ia i le manuia. Whai wina le manuia. Tu mau lava le vi inga i lo lava suafa manu malo Yesu Keriso. Le li o le ola le li o le manu malo. Amene, amene, amene. Ile suafa manu malo Yesu Keriso tatu o li ilo tatu whaola. Whawheilo e tua il pa iyo si o tatu watunu. Te maali ima whailaunga whalitua matausi. Ne ngata fo ilea. Tupulanga talavou. Maise na ia tātou whanau pele. Suafa lava leo Yesu Keriso tātou te wheloa. Ia i ono lo nā lofa tū noa. Whai on tātou mawale nea wanoa. Tātou te whalongolongo ila na upu whauina mai ila nā whionga pa ia. Piona tātou sauni tātou te whalongolongo ila nea fiafi. Ia ole a mao se whamalosi mo i tātou le nea fiafi mai le tūsi e whengenga fōu. Lua kolonito e 5. Whai upu mua se ia o le whai upu e 5. Amene. Lau tomo whai e whamatala ina atu le whapalangi o nei. Te le nisi o whanau te tono New Zealand ma Australia le malmalama le tātou ngana. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5. The hearing is awaiting for the new body. For we know that if the earthly tent we live is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Meanwhile, we groan, longing to be clothed instead with our heavenly dwellings. Amen. Awa ua mātou i loa a whai le pitia lo mātou whale a pitanga whale lalolangi. Ua ia te i mātou le whale mai le atua, o le whale le i whai e 5, e whaavavau i le langi. Awa fōi ua mātou whioi i le nei whale, o loo nau tele i le fia whao whina i lo mātou whale mai le langi. Amene. Whamanuia tele le atua e ala le whaitawina o lana whionga pa ia. O le tusi lea ua whamalosi mai le apostolo Paulo mo i tātou le nei vaitau. Ia o tātou tā pena e iai le ola e whavavau. Assurance of the resurrection. Amen. Or awaiting the new body. O tau mwhaila apostolo e whamatala ina ia te tātou. O le tātou o langa i le lalolangi le nei wha le lalolangi. Tātou te ola i le whale tino. O le tātou whale apitanga e peo na wholfola ina e le fionga pa ia le atua o tātou tino ia. Whale apitanga whale lalolangi o tātou tino ia o lo tātou wola i le nei lalolangi. O whapela apostolo Paulo o ia te i mātou le nei whale apitanga whale lalolangi. Ai peta i ane. Wa umo na tāpena ina e le atua, le whale mai le langi, o le whale lea e le whaia e 5, e whaavavau lava. Amen. Aingo le atua le nei tai au. Tama whaile apostolo Paulo e whaamalmalama ma whaamanino mai a te tātou. Ina ia, o tātou nau, tātou te saili, i le whale wa umona tāpena ina e le atua o le whale e le whaia e 5. Ono o le whale le nei tātou te ngā lulue ai le lalolangi nei po o tātou tino. O wa ave elo tātou nau ta inga ina ia teu e matango fie. Ina ia whaanga ina a wale atina ino lo tātou wola
manuia lo tātou si o manga i le lalolangi le nei, ai pei tai ane. E le tai me mutai, e le tai me umai, a whai tātou te ngā lulua le nei lalolangi e whao ngā o tātou wola, whaale tino, e ala i o tātou tino nei, o lo tātou tau mawhai e teu wha matango fie, o lo tātou tau mawhai ina ia maua le malosi le aso, le male aso, tātou te au nai i le atua. Tari tonu e le wha masino ina. O le a wha peona tā pena e le atua lo tātou whale, e le whaia e lima. O le tātou whale le a wha pe o ai tātou le ola e wha vavau. Wa o wha pea le upo le atua le wha malosi le apostolo Paulo. A wā foi wa mātou whioi i le nei whale. O lo nau tele i le wha ofuina i lo mātou whale mai le langi. Amene. Le winga le upa le apostolo. Wa polonga o ia. Ono o le whawina o le nei whale. Wa polonga o ia i le ngā luenga le atua. Ono o lona nau. Ina ia wha ofuina o ia i le whale mai le langa. Amene. O se fe au foi le po se fa malosi mo tātou. Ia o tātou nau. Ina ia fa ai ngā ioi o tātou tino. Ma ia ngā lunue o tātou tino. Ia o tātou tau mawhai na ia fa o ngālo tātou wawanoa o tātou iai le ni lalolangi. Tātou te au nai i le atua. Awa nei fa o ngā se ina lo tātou malosi. Awa nei fa o ngā se ina o tātou tino. I mea le aiso nā o ngā. A ia wha peo na wha ofuina i tātou. E ala i le fisosoani mai o le anganga pa ia. Ina ia tā pena i o tātou whale. Mole langi. Ina ia wha peo na a fio mai Jesu Keriso. E wha ofu i tātou. Ai le ngā tailea. E wala awina i tātou. I le whale mai le langi. Amene. Vi ia le tua i le nei. Tu la fiafi ala i lana upu. Wa wha peo na wha malosi mai ai a te tātou. Awa tātou te popole i meo le nei lalolangi. A ia o tātou tau mawhai tātou te ngālu lue ma le whamalosi. Tātou tau mawhai tātou te ola ma le finau. Manu o maua lo tātou wawanoa le nei lalolangi. Ma lewa whepatalai le upo le tua. Whamalosi paulo le nei afiafi. A wawa mātou whioi le nei whale. O lona winga. Woi le apostolo. Polonga le apostolo. Wanga lue puno wa ile apostolo. Ono olona nau. Ina ia wha ofuina o ia. I ofu pa ia mai le langi. Ai le ngata fo ilea. Ia wha nofo ia. I le fale wa tāpena ina ele atua mai le langi. Amene. O le whai upo e tonu o le mta upu lea wha pea. A whai fo ia wha ofuina i mātou. Ele maua i mātou lava. Amen. Alleluia. Vi ia le atua, i le manino ma le whaingo fia o lona whalili wina, o lana fia o pa ia tātou te mana malama ai, o whale nei tātou te ofuai, nei tātou te whao ngā ina, o ofu nei tātou te ofuai le nei lalolang. E ei lona taimi e umai, e le whao ngā ina pe a uma tātou ngā ruenga le lalolangi le nei. A fia mai Jesu Keriso e si tia lana whanau. E si tia i tātou, e le lava. Amen. E le fina ngalo Jesu Keriso tātou te o atu ma nei tino o tātou i le lalolangi nei. Pau lava lea, e fina ngalo a Jesu Keriso i a te tātou, o loa nganga, ina ia mama atoa. Tātou te o atu e le lava i lumo le silfangale, i lumo le nofuali i o le atua. Ai a fio mai o ia, e wha ofu i tātou i ofu pa ia. E wha nofo i tātou i fale le whaua i lima o tangata. Ai ua uma o na tāpena ina e le atua mo i tātou lana whanau. O le mafua anga lea, o lo nau ai le apostolo Paulo, e moli mai le whiau tā ua mo i tātou i le nei lanolangi. Ina ia o tātou ngālu lue, aua tātou te vaai. I tū langa e fotua i mai tātou te vai ai. A ia o tātou vaai tū atu, o whaafita auli. Me tupu tātou te langona ina mo tātou vaai ne lanolangi. E leo le muta anga ngalo tātou soifuanga. Peo na iei le whaama i le nei vai taimi. E leo le muta anga leo mea uma.
e le o le mutaanga le o lo tātou wola. Wa omona tāpenaina e le atua le fale, e le faua e lima mo i tātou o le ola le whaavavau. Amene. Ai le ngata i lea. Ia awa ni avea ngā yoinga le fili maniti Apollo, e whaavaivai ai tātou. Wa le o toi whaingo fia ne yaso. Wa tele mea wa tutupu mai. Ai whaaftai le alofa o le atua. E whaamanatu mai a te tātou lana upu. E le o mea ia. Ina ia vai ai tātou. A ia o tātou whaamalolosi. Ia o tātou fina. O lo soifua le atua e le tu la fo ina i tātou. Awa ne avea vai ngole ne la lolangi tātou te solomuri ai. Pe tātou te whapea ne ai ua le ai se atua. Ai avea me tutupu le ne la lolangi lo soifua malo wola. Ia o tātou vava ai atuai i le atua. O lo soifua o ia. Wa le o whaftalai le upo le atua. A whai o wha o fuina i mātou. E le maua i mātou o lava. Lono winga. O tino nei, e pala, e uma, e mawai. Ai, o tāpena ina e le atua le ola fau mo i tātou. Amene. A wafoi o le atua. E fina ngalo le atua ina i o tātou ngalu lue mo ia na whaia e ia o tātou tino. A pale li o ana ngaluenga ina i o tātou ngalu lue ma matu le vi inga i ate ia. A umala tātou ngaluenga le lalolangi le nei. E tu ua meo le lalolangi. A fio mai o ia. Fa pale ma fa ofu i tātou, i ofu e le whaia e lima. E watu fo i mawala au lia i tātou, i fale e le whaia e lima o tangata. Amene. O le whai upo e wha. A wao i mātou, o i le nei fale a pitanga. Ua whioi i mātou o lo mawhatia. E le ona ua mātou loto ina ia tō e se ina ofu. A ia wha ofu ina i mātou, ina ia tō whatu moana ina le i uvale i le ola. Amene. Aleluia, vi ia le tua e lona alofa tu noa. Wa moni mau le apostolo Paulo. A wao mātou fale, po mātou fale a pitanga, ua whioi i mātou, o loo mawhatia, e le ona ua mātou loto ina ia tō e se ina ofu. A ia wha ofuina i mātou, ina ia tō whatu moana ina le uvale i le ola. Amene. Manino le upo le tua. O le niva yaso. Sa tupu ai whalawelawe i tonu i nei Australia. Ta alofa i nei tangata o whapeo na whaina. Soifua maola. Le ngata foi leo nei mātua o lo maua mawhitianga i mawhauwhaunga o na ua motusia le mawhitanga. Mafua o na o le maana malama i le upo le atua. Mafua o na o le lava o le mawhitanga ma le atua. Sa ili le ti Apollo e su e tangata ina ia fasioti, ina ia faa ofu i ofu o le mimita, faa ofu i ofu o le faa mawalunga, faa ofu i ofu o le faa lia vale o le malos. A ofuna, e le aiso na taunu unga le lei, e iu i se ole. A waile i tapena ina e le atua, ni ngā luenga faa pea a me e o atu tangata ola, ina ia ofu ai. Na tāpena ina e le atua tātou tino, o tātou langona, o tātou manatu, ina ia mawhatia tātou te au nā tuai mo ia. O le winga le upo le apostolo, ua whioi i mātou o loo mawhatia. Ua whioi le apostolo matangata o le atua ma mawhatia, ono o le latou ngā luenga le sailinga o nganga mo le whaaratanga. Le tautua ina o le atua malona finangalo. Ai le o le ngalue, ina ia whaariali le malosi e wha, o le oti, wha o le sauwanga i seisi tangata. Ainga o le atua, o le upua le atua mo i tātou le neia fiafi, ua whioi i mātou o lo mawhatia, ona o le tautua ina o le fina ngalo o le atua. E le ona ua mātou loto ina ia tō e se ina o mātou ofu. O le nau ta inga o le apostolo Paulo, awane i whaialo na loto, a ia whaia le fina ngalo o le atua. O lona nau ta inga, ia wha ofuina i la tau, ina ia tō whatu moana ina, le i uvale, i le ola. Amene. Ia tō whatu moana ina, le i uvale i le ola. E i taimi o mai tangata a mai whainga tāma whaafita auli. Amene. O le upua Jesu Keriso. Ia e alofa i lo fili. Ia e whawhanga i lo fili. Ia e whamangalo i lo fili.
O ai leanga mai ia te tātou. Ia e whamangalo ia te lato. Ma ia e alofa ia te lato. Awani o tātou tau I masui. O le mafua anga lea. O tutupu ai whaafita auli o taua mamisa. Ona ua ngalua e le tangata. E whai le whaamasinonga o le tangata I ona manatu mo ona langona. Ona ngalua e leo le ti apolo. E tupu le misa ma le whewawai a. Wa oai. Ina mai mauola. A o tātou ola. E le pule e le tangata. E pule le atua sili sili esi. Le o whaapalosi le upo le atua le whamalosi le apostolo. A ia wha ofuina. Ina ia tō fatu moana ina le iu vale. I le ola. O lona winga. Ia maua I tātou le loto maulalo. Ia maua I tātou le anganga o le whaamanga loai. Ia maua I tātou le anganga o le alofa o le tasi le tasi. O ngā luenga ia fina ngalo ai le atua. Ina ia alu ese le fili. Ina ia alu ese le ti apolo. A ia ngā luelo na alofa tu noa ia te tātou. A wawa feta laila na fionga pa ia. O le alofa tu noa o le atua. E li lingi mai mo tangata uma. Ai te e ia. Lona alofa tu noa I le maualunga lona loto. Ai foa ina o le loto maulalo. Amene. O le mafuanga le ua maalose ele upa le atua. Ina ia tō fatu moana ina. Le I uvale I le ola. E fōlinga mai. E tusi lima mai tangata o tātou. O wha le tonu o tātou mawhauwhau. Pe a tātou le o e wha tupunu wha lavelave. A ia teu I o tātou loto. Ono o tātou walo lofa I le upa le atua. Tātou te tausi le file mu. Tātou te tausi le loto wha mangalo. Ono o tātou walo lofa I le atua. E I ua I tātou I le ola. Amene. Amene. Ina ia tō fatu moana ina le I uvale. I le ola. O le tausi le file mu. O le alofa I lona tua oi. O le tangata nai sa ili le ola. E wha ofuina o ia e le atua. I le ofu e pa ia. I le ofu e tā penai o ia. Mo le ola e wha vau. I le whai upu le lima wha pēr. O ia foi ua saunia I mātou mo le nei lava mea. O le atua ia. O ia foi ua foa I mai le wha maoni. O le anganga ia te I mātou. Amene. Vi ia le atua ilo nā lofa tu noa. Wa oma ona tā pena ina I le atua. Mea oma mo I tātou lana whanau. E le mawhai ona tū la foa ina I le atua I tātou. O le mea ngata ilo tātou I loa mo le tātou malama anga. O inaia apa mai o ia malavea I tātou. Pau lava le fina ngalo le atua. O lou whamaoni atu I a te ia. O lou wala au atu I a te ia. O lou whaalango lango atu I a te ia. Pe ona feta lai le upo le atua. I le tusi a Roma I valu whai upo e luas funma le toru. E le foi lea. A o I tātou lava ua iai mea ua whaapolopolo a le anganga. Amen. O I tātou ua whaapolopolo a le anganga o le atua. Nono winga. O tātou ua whaapolopolo a le atua. Amen. Tātou te whioi. O I tātou lava I te tonu ia te tātou. O lo whaatalitali atu ia. Ia a vea matama whai. O le whaolaina lea o tātou tino. Amene. Amene. E ese le alofa o le atua ia te tātou. Ia tō fatu moana ina I o tātou loto. O I tātou o whaapolopolo a le atua. Mō lana ngā luenga. O I tātou o umona tāpena ina e le atua. Fale o e whaatua tua ia te ia. E le whaia e lima o tangata. Amene. Tusi a kolonito es fulma le lima whai upo e luas fulma le tolu. Ai peitai. E tai to atasi malona lava tofi. O le ulua I fua o ke riso ia. Muli ane. O e ua whai mona. Le toia fio mai. O le tatu ali I whaolo o Iesu ke riso. Amene. E tai to atasi le tangata malona tofi malona tiute. O le ulua I fua. The first fruit. The first fruit of the Spirit, even ourselves grown we eagerly waiting for the adoption. Amen. E tu si a Roma su fafa I upo e fa. Why do we judge your brother? Amen. E tu si le a Roma su fafa I upo e fa. Ai se a tātou te wha masino atu ai o tātou uso.
Amen. E tatau ia te tātou. Ona awani o tātou whaamasino fua o tātou uso. Awa, so o se tangata e whaamasino i lona uso. O le hao o fuila ngona mamanatu si se ia te ia. Ai o tātou taritonu. Tasi lava le whaamasino ia te tātou. O Yesu Keriso lea. O ia le na te whaamasino ina i tātou. Aleluia. Awa o tātou umalava. E taito o tasi. Mo tātou tutu. I luma o lana lava whaamasinoga. Aleluia. We should stand all before the judgment seat of Christ. Hallelujah. Le tu se Efeso e ono fai poe vale. Whatever good anyone does, he will record the same from the Lord. Amen. Ainga o le atua. So se mea le leila vai te whaia. E wha mau mauwina i le langi. E wha mau mauwina le tusi o le ola. E wha mau mauwina i le atua mea uma le lei uma tātou te whaia. O le wha losi fo i leo fua lofa atu mo le ainga o le atua le nei tai au. Ia o tātou tau mawhai tātou te whaia ni ngā luenga le lei. Ona so se mea le lei tātou te whaia. E wha mau uma le tusi le ola. So se mea le lei tātou te whaia. E ona i le atua. E amana ia i le atua. Pe ona whita laila na fionga pa ia. O mea le lei uma tātou te whaia. Ia o tātou tau mawhai e whai. Ia ia o tātou tūtū mawai. A waso o se ngā luenga le lei tātou te whaia moia. E le o se ngā luenga wha lea o ngā. Amen. Walatalata le fio mai e le li. Walatalata le fio mai o Yesu Keriso. Amen. Wa wha malosi Paulo e lana fio. E le fio ngā pa ia le atua e le nei tūla. E wha iloa mai a te tātou. E e le taimi tātou te oti ai. E e le taimi tātou te oti ai. A i o tātou oti. O tātou ia Keriso. O no tātou maua leo le ola e whavavau. Aleluia. Fetalai fo ele upo le tua e ala i o tātou tino. E lua whiliu ia inga o le tangata. O le whiliu ia inga le taimi e oti ai. Ma le taimi o le tātou te ola ai. This same double possibility in death and transformation or transfiguration exists for the believers today. As declared from the book of Matthew 24, verse 36, 42, and 44, Christ stated, we do not know the day or the hour of his return. Amen. Hallelujah. Ia tātou mātāla ma ia tātou whina. O le ale taimi e wala awa ile tua i o tātou wola. A ia tātou mautinoa. Mo o mono tāpena ine ia. Ofu pa ia. Le fale a pitanga e le whaia e lima. Mo i tātou lana whanau. Aleluia. Ia whaamanuia tele le atua le nei a fiafi. Whaamanuia le atua ie o maua mai le nei. Te au matango fia mai le upua le atua. Whaamanuia le atua i si o tātou atunu. Ono le suafa manu malo Yesu Keriso. O le a tātou tāna. Ta maa whaaftai tele lo alofa tu noa i le nei a fiafi. Whaaftai lo mātou ta maa pa ia ono lau upu e whaamalosi ai mo i mātou. O au whaamanuianga ia mo i mātou lau whanau. Talo ta maa le nei a fiafi whaamole whaamanuia si o mātou atunu o Samoa. Tai si o mātou atunu i lo lava whirangalo. Whaamanuia ie o maua le nei whiaulo mātou ta maa. Whaamanuia i nei a mātou whanau le atuai. Whaamanuia i nei o mātou ainga le atuai. Wa mātou te talo whaamole ie anga le leita maa whasao loto i mātou mai ngā luenga le fili. Ta maa o mātou te talo le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia taita ia nei o mātou atunu i lau finangano. Ina ia avesea ngā luenga le fili. Ai o mātou langona ina lo alofa tu noa mātou te ngālulu ai mo lo vi inga. Ai maise le tāpena ina i mātou mo le ola e whavavau. Ta mā, ia tū mau pēle vi inga le whamanu le whanetanga i lau fio. Le mafutanga mawhanawhana i mātou ma lau fio lo mātou ta mā pa ia. Ia tū mau pēle, se i o i le whavavau lava. Amen ma amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. To God be the glory forever and ever. Amen.